Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvngnvng cøng we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati 9 tut 32 cì kèní 37 cì vdòng taqkèní íe. Angní lvngà búngá mì we ó kù cv́ngí dvrūkéò we mvá tiq pè Yesu yv́ng svng shø̀lvtna cv́ng lòng lung bǿà kvt mvá pè nø kàshø̀n lungì. Wekvt vsvng luksukrì vtiq lúngì nø Israel vdùng taq yadø í we nø kàdvgvp gø mvyv̀ng dárì wàe. Iwe Pariserì nø angí cv́ng lungò we nø cv́ng koqkv́m nònggùn kèní íe wàe. Yesu nø wàngmàrì nvng rvwárì shvngbe taq tvríshì nø angmaq júrøt chø̀mrì taq shvngøtnò taq sórí muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshà ngò nø záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbànò we. Vsvng luksukrì nø roqshú màdá we vyv̀ngrì dø vshø̀n nø dvbvngshú màdá dvshá dvré vhúmò we svng angí yv̀ng bǿà rvtnø angmaq svng mvre lungà. Wervtnø angí coqcv́nrì svng dvkømlv́m mvcì nø gvzà luqe. Dvkøm vsvng mv̀ng mvluq. Wervtnø mvcì dvkøm angkvng pè svng dvkømshú dvzálv́m èrøtnøng a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq gvray mòngkà taqkèní Kàng Yesu Kristuò mvrézà nøt svng dvdà mì nø nøngmaqò lvpat tvrà taq dí mv̀nshàí wvng vrìng mvyønge. Kàngpè Yesu nø shagóng dvng taq ínìgø pvlacè dvng taq ínìgø mvshv́mhoq dvshá dvré írì svng yv̀ngò nø mvrézà nøt vl yv̀ngì dø nøngmaq gǿ vrv̄m gø Kàngpè Yesu mèpvng cà nì we vsvngrì íshàì we dø tiqdvchá tiqdv́ng vsvng kaq mvrézà shá nø vjv́ng laqya shvla dvtan lun ràe. Mòngkà taq Yesu Kristuí shø̀nò dø tiqdvchá dvkømlv́m mvzí nø luqe, dvkømlv́m vsvng nø mvluq wàe. Dvshérshìshaq rvcv́ng cèrì nø Kàng Yesuò dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m nvng Kristuò shànshér we vjv́ng laqyà rì svng shvkse dvtan nø mvrézà nøt svng mvnvtshàì nø shvngø̀mré dvpvt tiqnøt tiqmong wáshàì weí Kàng Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà bv̀nlì taq nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì ràé wvng dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq. Gvray bø̀ng svng nò shaq í we rvcv́ng cèrìe. Kàngpè dv̀ng taq shvringlv́m rvt nàí dv́ng mènànàò. Èshà nìgø dèbø nìgø Gvray ang bø̀ng svng rvtø̀ vrv̀m shvring shvtàì rvcv́ng cèrìe. Sole bole rv́m nvng nà gø cv̀ncv̀n mèdì rá. Gvray bø̀ng svng shvringlv́m rvt nà mènà tø̀ni. Jejú angní jejú bv̀nrì shìni màlè angke. Tiqnøt tiqmòng wa shàrì nø Gvray shvring. Sole bole rv́m nvng nà gø cv̀ncv̀n èzv̀n rá. Gvray bø̀ng svng shvringlv́m rvt nà mènà tø̀ni. Jejú angní jejú bv̀nrì shìni màlè angke. Tiqnøt tiqmòng wa shàrì nø Gvray shvring. Tiqnøt tiqmòng wa shàrì nø Gvray shvring. Vrtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, vzv̀ng kaq rvtø̀ 10 mvnit gv̀lshì rà we dvng taqkèní dvmv̀n mvyǿnge. Vsvng tiq gø mvíni angrvp tiqrvp svng èyv̀ngò dvgvp angmaq kapà rvt nøt bùm mèmá. Vsvng mème vtv́nshì we nø rvtø̀ pv̀ngkrvt we svng vtv́nshìe. Nøngmaqí yv̀ngì dvgvp bolúng tùng we, bv̀nlì wá di we, chø̀m shvnvng rìí vjú rvtø̀ svng go we mvíni nukngø̀m chø̀m di we angpv̀npv̀n taq rvtø̀ pv̀ngkrvt kèní nø nøt taq v́l mvbyo rá. Wervtnø kayv́ng dìlv́m ínìgø rvtø̀ 10 mvnit rà ke tuq lùng nø shvlá vtv̀ng íe. Nøt bùmlv́m gø màvl kashvbúng tiq lùng èyv̀ngò dvgvp dìlv́m zv̀mí lègabuk láì we, cv̀ngkezoq láì we mvíni gúng dvcøp mvdv́ngshì we laq vl nìgø vzv̀ng kaq rvtø̀ 10 mvnit gv́lshaq í rvtnø rvtø̀ kaq svng zingkeshìe. Wervtnø rvtø̀ mvhøq ke tvlú dvgǿshìlv́m lùng nø mvdø̀ng vchvk we íe. Vnvm vchvng rìe, kayv́ng dìlv́m waì nìgø rvtø̀ 10 mvnit rà ke ètuq lùng nø nà ngà dvpvt gvzà vjú vl we svng yv́ngshìe. Nøngmaq shvngbeí gø rvtø̀ svng vpǿì nø dvzaqshìlv́m waí. Vnvm vchvng rìe, rvtø̀ pv̀ngkrvt kèní nø shvraqshìlv́m gø vhǿmshì padø nøt cv̀mlv́m gø v̄le. Wervtnø nà ngà shvngbeí gø rvtø̀ kaq svng vpǿshálv́m dvzaqshìlv́m waí wvng nø nònggùn zi we taq yayv́ng nà ròe. Shvngbe svng pà mvrá. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀nmv̀n nø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrá ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazøt lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Mvnvm dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùngkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dvnzøng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shìá mì we svngrì dvpvt shòngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwa. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà, dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø bø̀n bungsháò we zø̀nglì dvjáng rì yv́ng kèní lutshì lúnlv́m tiqdongcè dvshvng nø paqcí dvkǿm mvyǿe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni taq nø rvshú gv́ng nø shaqhot vhol lòng mvbānrì dvpvt zìdiq pàn dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, rvtø̀ lv̀ngcha vlíng vpo nø angwà dø shaqhot vhor we, záyv̀ng zø̀nglì dvjáng yv̀nggúngí shaqhot vhor we ínìgø, akvt dø màshvla we nøt mvgø̀lv́m rìí øpshì bø kvt, màshvla lòng mvjò lùng svng ang dvtv̀ngtv̀ng wá vdue, dvdvm vdue. Akvt dø í ra dvgvp dvdvmlv́m rvtø̀ rì gø lushì lúnlv́m rvt vchak padø yalòng kàru cè taqkèní gø dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Zìpv̀n taq lv́nglv́m vshø̀m pv̀n v̄le. Nv̀mlat tiq taq shvlaq svmaqcè wàlv́m dang, vní taq kung taq sházóng lvpat vdùng vl jeli rì svng lulv́m, vshø̀m taq dv̄mbyashí tiqchv̀ng angtì cut ràe. Shvlaq svmaqcè èzá ngò vshø̀m pv̀n svng shvngbe vshú rvnøng nø èaqò. Puqkè yoga vl rì dv̄mbyashí mvvl ni ang tvle dv̄mbyushí svng lv́ng shvlae wa paqzí zì we v̄le. Aqlv́m dvtú we rvtø̀ rì tiq taq vshv́ng v́mpà v́m dá ngí tiqbaq aq ràe. Vní taq dørø̀m v́mpà v́m dá ngí tiqbaq aq ràe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, covid rvt gø tiqmaq Omicron dá ngí shaqhòr vhór ngv́mshì rì yalòng dvlà taqkèní tiqni taq vní baq vbìni dv́ngte aqshì dvgvp ban nø vjú zí lúne wae. Wervt rà vchak rì zǿm dv̀ngì rìí lv́ng lúnlv́m rvt paqzí zì we mòngkà taqkèní tiqdvtv̀ng dvtit tvle nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí shiqshà mòngzø̀r lòng vtoshì laq lúni shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.